Алта гроссмейстер, 9 Россия уонна аан дойду таһымнаах маастардар оонньоотулар. Үгэс быһыытынан улахан дьону кытта тэҥҥэ эппиэттэһэр, хорсуннук иннилэрин диэки баран иһэр оскуола оҕолоро эмиэ тургутустулар. Бүтэһик туурдарга диэри ким инники тахсара биллибэт түгэннэрэ буоллулар, онон Сахабыт сиригэр дуобат сайдан иһэрэ арылхайдык көһүннэ. Аан дойду чемпионатыгар кыттарга бу биһиги календарнай былаан оҥосто сылдьабыт, онно хайаан даҕаны урукку ыһыллар курдук ситиһиини күүтэбит. Кулун тутар уон аҕыһыттан Москва уобалаһыгар Одинцово куоратыгар саҕаланар Россия хамаанданан күрэхтэһиитигэр уонна Россия Кубогар кыттарга Саха сирин хамаандата сүүмэрдэниэҕэ. Бу Россия чемпионатыгар ылар путевканы ылаллар. Биһиэнэ манан быһаарыллар. Онон билигин бу 18 чыһылаттан Россия команднай күрэхтэһиитигэр уонна Кубок России кыттарга бу сборнайы таллыбыт. Күүстээх маастардар кырыһыбай партиялары көрдөтөөтүлэр, кыайыылаахтары кээписиэннэринэн баһаардылар. Үс күннээх оонньуулар түмүктэринэн эр дьоҥҥо Дьокуускайтан гроссмейстер Николай Гермогенов ахсыс төгүлүн бастаата. Махтанабын университеппар үчүгэйдик поддержкалыыллар уонна күрэхтэһиилэргэ ыытааччылар. Тренерим диэн Василий Иннокентьевич Кононов тоҕус сааспыттан тренердир. Дуобатчыттарбытыгар Россия чемпионатыгар ситиһии тосхойдун Баһылай Посельскай Саха телевидениетэ Дьокуускай.